Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau review, nggak tau lah ini namanya review apa pembodohan. Saya juga nggak tahu, tapi apa salahnya buat dicoba. Ya, namanya percobaan. Ada yang berhasil, ada yang enggak. Mungkin ada akibatnya. Akibatnya bisa sembuh atau bisa mati. Yang jelas ini coba-coba karena udah berbagai cara. Hari-hari kemarin saya lakukan pengobatan baik herbal atau obat burung, antibiotik buat khusus buat obat pernapasan lah, batuk pernapasan. Nyampe habis burungnya belum kunjung sembuh. Ini saya coba pakai Super Tetra. Ya, kita cobalah ya. Kalau berhasil nanti di video selanjutnya akan saya upload burungnya. Ini buat uji coba dulu, sembuh enggak. Ya, mungkin sabar-sabar dikit lah, siapa tahu bisa sembuh. Dibilang burung sakit, tapi makan normal, minum normal, kelihatan sehat. Tapi nggak tahu kenapa dari kemarin, dari setengah bulan yang lalu lah nyampe sekarang, kayak batuk gitu, batuk ngik lah. Udah diobatin nggak sembuh-sembuh. Semoga dengan Super Tetra, ya Super Tetra, bisa sembuh. Ya, buat uji coba lah, pembuktian. Kalaupun sembuh, alhamdulillah. Kalaupun nggak sembuh, ya mungkin harus cari obat lain. Dan kalau mati, udah resiko. Lupa nggak videoin waktu pas ngasihnya. Masalahnya cuman sendirian, nggak ada yang pegangin kameranya. Masih ada cemongnya tuh, bekas minum obat tuh sambil mangap-mangap. Mungkin ada rasa-rasa pahitnya mungkin ya. Biasanya sih kalau para para ibu-ibu di sekitaran rumah yang pelihara ayam, kalau ayamnya kena pilek atau ngorok, biasanya pakai obat Super Tetra. Ya, burung sama ayam nggak jauh beda lah ya, cuman bedanya besar sama kecil. Pemakaiannya juga mungkin dosisnya kalau buat burung lebih sedikit dibandingkan dosis untuk pemberian kepada ayam yang sakit. Ini juga pembuktian buat di tetangga YouTube, ada yang upload pakai Super Tetra buat burung, ada lah. Kalau ini berhasil, ya bener juga memang. Cuman kalau ini nyampe koit, berarti saya kena pembodohan. Sekian.
Wassalam.